Nayo nja imwe nteere cia Chogoria gicigo bunge kia Maara ni yukurira antu ba wendi bubwega kwiza na kubatethia kuumania na nteto aria bakuuga ni ithiurukite nja yao, nja iji kaana kamwe ga kaiji karia gaciarirwe na murimo jwa mukingo, kari ugwatine bunene niuntu ng'ina wa kaiji gaka ari na wathe bwa mathuganio. Ena nja iji na kinya ene nja iji bariuga mathina jajamwe jaria bagukurukira kwombeka jaumanite na kirumi kia bajuju bao nyuma yao kwithirwa bagikirwa na kinya kuuna wirane bwa kwendia miunda yao. Martin Mugambi ni agutwachio. Cieo umwe na nkinya aturi ba mbari cia Kalewa wandi ya Chogoria kiri gicigo mbunge kia Maara bariririte atongoria ba kithirikari na nkinya endi wega kwonokia kaana kamwe gakaiji kuuma nturani enu. Makaunti ona akona antu aumba kujukia kaana gaka kina kaira bunka kone treatment na feeding mbega. Kaana gaka no kakabua, nontu riu keaa gatiumbika nontu niu ntwire plot na ndina twana twiri, so far twana tuu twiri ni class 8 candidate na ni tumboi. Kuringana na mwekuru Doreen Gaki, kaana gaka gakaiji gaciarirwe igina kari na murimo wa mukingo, na ngina mugaciari nontu atari na kiongo kiega aratoroka na aturaga kwanga na atijikene ikwari mwanka thaino. Ke kaana positive, ngina no ti mwega kiongo. Riu atuika ni muntu wa gutoroka na kaana gaka, mara gakagirwa Meru, mara gakagirwa ta nau, ta riu ri test igakija kararitigania. Thina inene ya kaana gaka gakaiji karaiga ukuru bwa mianka 8 igutuika ironda kabiujurite mwiri. Gatiri na ndawa cia ukunda, ukaro, gia kuria na nkinya nguo cionthe ciithiritwe iri mpanga na kinyamara kinene. Ni kaana gakarwaru, it's a sick boy, na atikwona kwona medication, atikwiga ni gia kuria. Aria turi kagitani gaka, kaana ni gakwenda cukuru, ni gakwenda shelter, ni gakwenda nguo, ni gakwenda ndawa. Tugitigana na cia kaana gaka gakaiji mucii uyu nukuririra akuru na nkinya arombi kubarindiria kirumi kiria gikwirikana kiri mucii uyu. Ara kuringana nabo cucuri wa mucii uyu atigire kirumi gutuika gutikagite muntu akendia mundu wa mucii uyu. Mianka nyuma ni nthaka cia mucii uyu irambiria kwendia munda na kirumi kirambiria kubagwata. Kirumi kiu kiambirie aana ba baa baciarite baba barumwa ni jue. Bakarumwa ni jue, igiatonyera nkinya igiatonya aana baba. Auga ni mugunda weritwe utikendue, gwatuika ni wendirue uruta title ya migunda ino. Kiu nikio kiarire antu ba mucii uyu. Aturi ba ntuura ino bagikujira untu bubu baugite uma kauma mucii uyu itakori kirumi. Ara antu bathanthatu ba mucii uyu bakuite bathingatanite na bara bangi kwithirwa batari na biongo biega. Ntuku ingina ni Mukwanyaga, kwina Kirusi, kwina Njagi, kwina Benjamin, kwina Kainda na Mutembei. Six. Na ma ituthikite antu baingi na tukabathika na mathiko ja thina mono. Na ni mbitikitie kiyo, na ndi ndienda onakio kithirue gikiumbikaga. Ara bakuuga mucii uyu utaciaritwe na kiongo kiujuri wa kinya kagita no wambirie kwoja maratati. Ai mauntu mati mawire nontu nukwona aana ta baba wona bairi, aana bau ti sasawa, ungi nawe ugwitwa Mwenda, ni aumire Nkoma. Riu ni gukwoneka uma ti ni kirumi. Kiriro kinene kia mucii uyu na nkinya aturi ba ntuurene akarewa ikuromba atongoria ba kindini, na nkinya bara baombaga kurindiria kirumi kwibumiria kenda kubogora na kubagitira minyororo ino. O makanisa monthe, tukaoya tukaunanga mainya mau ma Nkoma, nikenda ona bau bagatigara kana ona baba bakujiarwa banini batikagwatwe ni giuntu kiu. Arombi ba Murungu bakeja, bakaunanga mathabau mau, aana bakabua. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.